lá seo, an cúigiú lá de Lúnasa, adhlacadh mo chara John Hume. Chaith an bheirt againn 8 mbliana le chéile i gColáiste Cholmcille i nDoire agus ina dhiaidh sin i Má Nuat. Tá mé ag smaointiú ort inniu, Johnny, agus mé ag ráit an dán seo, ar dheis Dé go raibh d'anam uasal. Is aoibhinn liom, is aoibhinn liom ceiliúr na n-éan le breacadh an lae, Glór cuaiche i mí Aibreáin ag déanamh macalla ar feadh an ghleanna, Cric crac traona i móinéar féara is ealaí ina bpéirí ag snámh go statúil. trasna locha ag neadracha atá folaithe i measc na ngiolcach is seileastrí. Cuirim fearadh na fáilte roimh gach gé is lacha fhiáin go bun na glaise seo thíos, roimh theacht na bhfáinleog a lonnaíonn de ghnáth fá dhíon an lofta. Is breá liom éisteacht is mé i mo luí le gach guth nach bhfeictear agus í ag monabhar i measc na gcrann. Is ábhar iontais domh de shíor cumhacht na dtonn nár ceansaíodh ariamh, ag greadadh ar chreigeacha is ag creimniú na mílte cois cladaigh is cuain le linn stoirme. Bím faoi gheasa ag gach réaltbhuíon atá crochta ansiúd leis na cianta, agus ag na réigiúin éigcríocha nach féidir a shamhlú. Is aoibhinn liom, is aoibhinn liom gach gné den dúlra diamhrach, fás agus feo an phlanda. Breith agus aiséirí le teacht an earraigh. Thíos i lár a' ghleanna tráthnóna bog aréir Is an drúcht 'na dheora geala 'na luí ar bharr an fhéir. 'Sé casadh domh san ainnir á baile gnúis is parsún. 'Sí thól mo stuaim chun seachráin Tráthnóna bog aréir. Thíos cois na trá dúinn neamhneart na hoíche, an saol mór 'na gcodladh 'gus mise liom fhéin, na héanacha mara ag scairtigh go líonmhar. Cosúil le na bochta i gcéin. Iomlán gealaí 'gus iomlán Márta, Aoibhneas is ciúnas is áille sa domhan. Crónán na farraige a ghol ar mo chluasa. Bogcheol an uisce ag sileadh san abhainn. Istigh ar na hinsinte tá seanreilig mhanaí, an áit ar mhair naoimh ins an aimsir fadó. Tá daoine istigh ann a chaith seal go haerach. Ní shiúlfaidh siad thart fán gcladaigh níos mó. Ó uaigneas m'intinn ag amharc ar an reilig, ag smaoineamh ar na daoine istigh ann 'na luí, fir is mná óga, seandaoine is páistí. Muintir mo mhuintir is cairde mo chroí. Tá an cailleach ag glaoch do na réalta a bhánú, Tá an ghealach 'na luí is ní fada go lá. Tá agat anois, a sheanreilig mhanaí. 'S na daoine a shiúlann thar cois na trá. Muintir mo mhuintir is cairde mo chroí. Slán. Fágfaidh mé i mo dhiaidh iad, an gleann, an abhainn, na daoine, an choill leis na sabhaircíní faoi na crainn, na cloigíní gorma, an radharc anonn go Log na gCoillí, suas go Mín na gCuiseog, síos ar na móinte, an mhóinéar mhór agus an ceann beag, leabaí Dhiarmad agus Gráinne, Ainmníonn mé anois iad, Páirc an Droma, an Screig, an Stocán, an Domasa, ní shiúlfaidh mé níos mó iad ach ins an bhrionglóid. Thíos sa lár gleanna tráthnóna beag aréir Is i dtrúcht na dheartháir geala ina luí ar bharr an fhéir. Seo casadh dtús an ainnir A baile grúis is pearsa Sí thall mo stuaim chun seachran Tráthnóna beag aréir. Dia daoibh a chairde Gael ar fad agus goidé mar tá sibh uilig. Bhuel, tá fáilte mhór romhaibh anseo go Rann na Feirste agus go baile Sheanchas Chenéil. Is mise Bríd Anna Ní Bhaoill as Rann na Feirste agus ba mhaith liom mo bhuíochas ó chroí a ghlacadh le Eoghan Mac Giolla Bhríde agus foireann na hamharclainne as an chuireadh an fhíseán seo a dhéanamh do Ghlór na Gaeltachta. Molaim go mór iad is a bheith ag tabhairt ardán do bhunadh na Gaeltachta ar fad, idir óg agus fásta. Anocht a chairde, tá mé ag dul a chur an píosa iontach sin a scríobh Séamus Ó Grianna nó Máire i bhur láthair. Píosa darbh ainm Éire. Píosa a chuireann an scríbhneoir Ó Grianna síos dúinn ar stair ár dtíre agus na heachtraí ar fad a tharla sa tír seo. Éire. Le Séamus Ó Grianna nó Máire. Gaeil sinne agus ba Gaeil ár sinsear leis na mílte bliain anall. Sí Éirinn ár dtír. Tá grá againn daoithe agus bród orainn aisti. Tá aois mhór ag Éirinn. Bhí sí ina náisiún chlúiteach sa tsean-am, na céadtaí bliain sara raibh iomrá ar chuid de na tíortha atá ina gceann ard inniu. Chonaic sí ríochtaí agus impireacht ag fás agus ag feodú arís. Bhí sí ann le linn na Gréige agus na Róimhe agus tá sí ann go fóill. D'fhulaing sí mórán ina ham. 'Siomaí colm ina héag agus is iomaí deoir eile a chaill sí. Thug cuid de na clainn buaireamh agus náire daoithe, níos mó ná uair ná dhá uair, ach os a choinne sin thug cuid eile clú agus onóir daoithe. Sí bhí 'na mháthair ag Cú Chulainn, ag Conn Chéadchatha agus ag Cormac Mac Airt. Bhí sí seal dena saol ar airigh sí rían agus muir agus crann dara, nó go dtí maidin chiúin samhraidh amháin a sheasaigh sí ar bhun ard an chladaigh os cionn na mara agus shín sí long chuici anall. Chuir sí fáilte roimh a Phádraig ar theacht i dtír dó. Thug léithe go Teamhair é. D'éist sí go humhal leis an scéal a bhí le hinse aige, ón chliabhánach i mBetlehem go dtí'n chroich Chalvary ná go dtí aiséirí maidin Dhomhnach Cásca. Ghlac sí féin agus a clann leis an tSoiscéal. Chuir sí na scoltacha agus teampaill ar bun, ná go raibh a hainm ar fud na hEorpa de thairbhe a cuid naomh agus fearadh léinn. Tháinig tréith borb as criathra Lochlannach agus mhaislead na scoltacha agus na teampaill. Is iomaí buille a buaileadh ar Éirinn ó shin, ach tá sí beo go fóill dá inneoin sin. Agus nach fiú dúinn amharc siar fríd na gníomhartha gaisciúla a rinne a clann agus iad ag cosnamh na máithre. Amharc siar, arsa tusa, fríd na cianta agus inis domh goidé a tchíonn tú. 'Siomaí sin rud a tchím. Tchím Brian ar léanach lán tairbh ag brostú chuid fhear chun a chatha. Tchím an ghruag fhada liath atá air. Tchím an tsúil ghlinn ghéar atá aige. Tchím ar a ghlúine gornaí é. An dá luath 'na seasamh gan bogadh astu. Ó Néill agus Seangrá ag dul i ndiaidh loinge le chéile, Niallach ar a bhonnaí agus Seangrá marbh. Cluinim an uail a lig Tír Eoghain istigh féin. Ina dhiaidh sin, tchím Aodh ag béal an Átha Buí. Dála Rua Thír Chonaill ag éalú as Caisleán Bhaile Átha Cliath agus é ag dul i gceannas a chuid fear. An Rua ag an bhinn bhorb. Pádraig Sáirséalt ag ballaí Luimnigh. Siamsa, go leor, leor eile d'fheara chróga chalma ag dul thart liom, fear i ndiaidh an fhir eile. Tone Emmet Mitchell agus Pádraig Mac Piarais. Tá teangaidh ag éirín dithe féin. Tá sí ar cheann den chuid is sine. Na teanga a tháinig aníos ina cuideachta, tá siad marbh leis na cianta. Tá na scéaltaí sa Ghaeilge is deise dár hinseadh ariamh, na hamhráin is binne dár ceoladh ariamh. Sin anois mar d'iarr féin agaibh, bíodh meas agaibh uirthi. Agus urraim agaibh daoithe, ná is fiú meas agus urraim í. Go raibh míle maith agaibh ar fad. Ag taisteal 'na bhaile domh 's mé ag amharc amach ar an oileán fán cheantar Ghaoth Dobhair. Bhí mé ar shiúl ar feadh bliain 's táim ag pilleadh ar ais chuig mo theaghlach 's mo chairde is mó. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile anonn. Bhí áthas is ionadh orm 's mé ag dul ann. Ach ó am go ham sé cumhaidh ar mo thrí. Ar ais go Gaoth Dobhair bím ag guí. Ag dul thart ar an Earagail, bródúil ard, Gleann Neimhe 's Latán a shuí. Dom luí lem thaobh 's míne choinneáil sa mbarr, Beidh mé ag druidim ar an bhaile gan mhoill. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile anonn. Bhí áthas is ionadh orm 's mé ag dul ann. Ach ó am go ham sé cumhaidh ar mo thrí. Ar ais go Gaoth Dobhair bím ag guí. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile anonn. Bhí áthas is ionadh orm 's mé ag dul ann. Ach ó am go ham sé cumhaidh ar mo thrí. Ar ais go Gaoth Dobhair bím ag guí. Go Gaoth Dobhair bím ag guí. Tost. Tá scéal ag an néal. Tá glór ag an fharraige. Níl cluasa an mhadaidh bodhar. Tuigeann muid an cat. Bíonn an t-uisce ag siosarnaigh. Mar sin, bí i do thost.